quelques mots sur la situation actuelle de la Turquie dans la perspective des événements politiques qui vont s'annoncer probablement. J'annonce également que M. Gilles Karmazin sera également absent. En revanche, je donnerai la parole à ce moment-là à Mme Claire Mouradian, historienne qui est ici parmi nous, qui demandera d'ailleurs de venir nous rejoindre dès qu'elle peut, et qui aura l'occasion également de parler de M. Fouad Boumda, puisque en tant que responsable à l'EHESS à Paris, elle a eu l'occasion de superviser, je dirais, un peu la thèse de doctorat de M. Fouad Boumda, qui est un jeune kurde d'origine, 35-40 ans, et qui est un homme absolument remarquable, et que je vous conseille de lire. Donc la soirée est aujourd'hui consacrée, comme vous l'avez, une portée morale, une portée éthique, et ce matin, tout à l'heure en tout cas, nous avons pu combien mesurer à quel point cette question agite les cercles politiques de l'Union européenne. La troisième chose que je voulais dire, c'est que, effectivement, et nous aurons l'occasion d'en parler avec l'ambassadeur Alain Fabian, évidemment, toute cette problématique du génocide peut soulever des questions d'ordre revendicatif de toutes sortes, et nous verrons avec lui tout à l'heure à quel point cette question est probablement primordiale et est une espèce de boîte de Pandore qui risque de poser des problèmes dans l'avenir. Alors, je ne vais pas être trop long bien entendu, je voulais dire qu'il y a eu une première phase dans la problématique du génocide, à savoir la connaissance du génocide lui-même, puisque cette connaissance était pratiquement quelque chose de méconnu, pour parler clair, personne ne connaissait, que le premier à avoir employé le terme de génocide, c'est en 1965, dans le journal Le Monde, par le professeur Frédéric Feydi, et ça avait soulevé un séisme, car ce mot, le génocide, est un mot d'une portée juridique et morale absolument extraordinaire. La deuxième chose, c'était ensuite la reconnaissance. Après la connaissance, la reconnaissance. Cette reconnaissance, ça voulait dire qu'il fallait, après la connaissance, faire diffuser l'idée que la reconnaissance historique, la reconnaissance morale, la reconnaissance politique dans les siècles devenait une nécessité absolument incontournable, et c'est ce à quoi se sont attachés les militants bénévoles obscurs de la cause arménienne, dont certains sont ici dans la salle, et aussi à la Tripoli, dans une communauté d'État. Եվրոպական խորհրդարանի կողմէ հայոց ցեղասպանության ճանաչման 20-ամյակի նվիրված այս երկօրյա համագումարի օրակարգի մեջ պիտի ուզեի ցեզի ներկայացնել Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներու մեջ բաշխորապես գրանցված ու ջանցված ոչ շահակցական գազագերբության Genocide Documentation and Research Center-ի կատարած աշխատանքներու եւ ավագայի ծրագիրներու մասին փոխանցելով ցեզի համապարփակ կերպով ընդհանուր պատկերն։ Այս գազագերբության նախագահն է բարոն Բոսկան Մխիթարյան Լոս Անջելեսին եւ փոխնախագահն է նվաստես Վենետիկի Մխիթարյան ուխտեն։ Վերջին 3 տարիներու ընթացքին ֆրանսական արտաքին գործոց նախարարության արխիվներու ուսումնասիրության ընթացքին այնտեղ հայտնաբերեցինք ավելի քան 50,000 փաստաթուղթեր հայոց մասին սկսյալ 1863 թվականին մինչև 20-ական թվականները։ Այս փաստաթուղթերը ընդհանրապես կանդրադառնան հայ ժողովրդի դժբախտ օրերու անցուդարձերու մասին, հիշատակելով արգանադեսներու բազում վկայություններ, արձանագրված մասնավորաբար պետական բաշխումնատարները,